Hello, hello, welcome back to my channel. Thil khat peuh kilawp tak, thathou tak ahih chiang a, a ente adin leh nuam a, a zate adin a, a ngaikhete adin leh nuam ei. Hiai a la khat ana en unla. U Kaplun leh a lawinu, U Ngaihlun te'n a, lawmte toh, a la phuakte toh, kipak tak mai, kilawp tak mai a sak uh kha, a ngaihnop mahmah hi. Ana en inla na tawp tan ana ensuak dingin kon ngen ei. La kong sakte kua hileh, Mimbang pianna vangkhua, Pa Tuanzakham in kuapeuh a dia phuah, La Tuanleng, volume number 2, 1999 in copy 1000 a kiprint a, 30 a kizuak ahi. Hiai hi kuapeuh in hoih sa in, kuamah a kisa chim theilou a, tuni tan in a kuapeuh a dia la tul theilou ahi chih kuapeuh in thei ding in hong phuak hi. Pianna vangkhua chiat a ding in a. Mimbang pianna vangkhua. Mimbang pianna vangkhua, kil bang an na, chih leh lunglim mil ni om dia. Ui khisiang lenna gam ngai non e, pianna vangkhua ngaihna tung e lou ni. Palpi tu le za chih leh tuaite, tang bang dom nai teng mel ki mu. Hamsa teng zong zuang hong dou le ti ne, ma bang en hong kai nei li oi khong leng tu. Singkhua ma bang kua leng ka hei zo, kei bang se na hei na ngai ve. Singkhua num ma ma hei na om tuan lou. Pianna vangkhua lawm val te bang ngai ve. Palpi tu le za chih leh tuaite, nang bang dom nai teng mel ki mu. Hamsa teng zong zuang hong dou le ti ne, ma bang en hong zai nei, oi khong leng maw. Kidang bal chia lente hong pha, tu le lo na, lok ta hong ta, lawm val khen sa te lai, lung ol le le. Mai mal bang kou zong, su le lo ni. Palpi tu le za chih leh tuaite, tang bang dom nai teng mel ki mu. Hamsa teng zong zuang hong